Jento, jokkere enɗam. Ok, Mir, avant tout d'abord, ɗum, je vous remercie, quoi, parce que man ɗum ko innovation. Inne wonɗo e bonnude leydi ndin, wonɗo e bonnude sariyaaji ɗin, wara yimɓe, en ɗowtay mo, o waɗa ko o faalaa, jaɓen kadi jooɗodugol e makko e laamodoo e makko. Si en waɗii ɗum tun, haray hiɗen laamodaade e makko contre leydi ndin, contre jamaa on. Min on mi tawetaake e nananɓe lan fow, mi innay wota ɓe tawe e sifa ɗi ko. Si hannde opposition jaɓanii Alpha Condé ko o faalaa kon, peut-être c'est une stratégie pour aller aux élections, le battre là-bas. La démocratie, sa ndaari, c'est basé sur deux principes, la liberté d'expression et l'égalité. Liberté d'expression alaa Guinée, égalité alaa ɗon. O mo mi yi'i ɗoo no ɓuri ko yimɓe ɓen wullaynoo fii Sékou Touré kon. Est-ce que vous comprenez? Donc, woy marque ka accepta o, haray ɓe trahi yimɓe waraaɓe fii manifestation ɓen fof taw. Ɓe considéraali mort on. Ɓe considéraali avenir wonɗo e arde on ka leydi kadi. La Guinée a des problèmes, que ce soit sur le plan juridique, que ce soit sur le plan développement économique, social. La Guinée, elle est vraiment dans une situation qui est chaotique. Anndi problème Guinée o, no sarti haalde. Sa ndaari ko parti au pouvoir, sa ndaari kadi a tawi ko parti politique ɓe woni sabotude situation Guinée. Yo liggo leydi ndi walla yimɓe ɓen heɓa aafiya mum, tawi kadi o waawata yo dégage yimɓe ɓen hetta hoore mum. Wallahi, kono maayetaake laabi ɗiɗi. Ko wela ma wela, wela ma maaye. Ɗum no doit arrêtude quoi. Ɓe ndaara système goɗɗo goo politique mo ɓe waɗana en, ɓe accira ni wargol musiɓɓe men ɓen. Alaa Soso, alaa Maninka, alaa Pullo, yo Allah fottinde en en fof. Haray min ko ɗum ɗon mi waawata tori yo Allah kam. Eyi, si ɓen ɗon fof fotti, haray kam en moƴƴa. On anndi fii ndi leydi men ko leydi hawtaandi. Jooni non, si woni en hawtaama, en senndodoto, haray est-ce que ɗon ko ko haani? Te min miɗo yiɗnoo kala jooɗiiɗo, ɓe duwanoo mo kunngude o gollana en hay si ko seeɗa. Après, si goɗɗo kadi arii henditike leydi ndi, gollana en. Si étranger on fof wooti, hara ɓe recense étranger fof, ɓe wootini, parti opposition gañataako. Parce que ɓe recense yimɓe maɓɓe en secret nder. Ɗum neeɓi, menen toujours menen yaade la Guinée, menen arde. Mais géri ɗum on moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Les élections ngawɗo menen hay men tawa mo moƴƴa non. Menen anndi ko wonno feƴƴude kon. Bii kadi feƴƴi, menen anndi honɗum woni juude nder. Kanko o d'accordaani, c'est sa position personnelle et c'est sa position stratégique en matière de politique. Élection o ɓen ɗo ni, si wotaama laawol watta. Ɗum ɗon kanko si tawi 20 mars yahaali, ɗum alaa ko marta. E Alpha Condé o mo mi yi'i ɗon, o wonaa yiɗuɗo la Guinée. E parce que kay kala ka yiɗa président jo no waɗa verre à noir fumé. Mais hay nanɗa himo wola haala kan tun, annday o wonaa na neɗɗo yiɗuɗo la Guinée. Hannde jooni yimɓe men kadi, il faut ɓe calcula e nder piiji ko ɓe woni haalude kon. En fof ko en Guinéen. Parce que anndi ɗo jooni, sa haala e hara ko ɓernde haalirta walla a calculta ko haalata kon, ɗum nafata. Il faut yimɓe men calcula ko haalata kon, annda no haalirta e no wona e haalireede non. O yii tigi tigi on. Ka men ɗo, ko ɓerɗe ɗen waylitaa. Hiɗen haala ka toni, kono wonaa ɗum woni ka ɓerɗe. O yii jamaa on, si jamaa on ɓerɗe ɗen laaɓi, Alla okkay en lanɗo moƴƴo. Alla o lanɗo on no daali ka Qur'aana makko, si yimɓe murti, o waylitay ɓerɗe ɗen, o adda hunƴuɗo e hoore maɓɓe. A jokkere enɗan. Jokkere enɗan no weli. A jokkere enɗan. Merci, merci beaucoup, musidɓe wonɓe jentitaade fewndo ɗoo ni émission Jokkere Enɗan. Mi annditina on ɗon, anndi non chaque fois haray e nder émission Jokkere Enɗan ɗen mari invité jo. Vraiment wona surprise njano kadi e woɓe jentaade kadi émission Jokkere Enɗan. Hannde non, ɗen ɗoo e Conakry fii yewtudugal e vraiment mo neeɓuɗen annoncude e nder émission Jokkere Enɗan. Hino mo ɗoo ɗen joddi e makko ɗoo. En accitay mo kanko tigi o salmina jamaa on, lan anndi vraiment jamaa on si nanii voix on tun waaway annditude ko hombo kadi. Eyo, assalamu aleykum, musidɓe. Ko ɓe jantaade émission Jokkere Enɗan, haray ko Baba Alimu Bari, membre du bureau exécutif UFDG. Ko welo welo mo wolnaaɗo ko mi invita o émission. Mi weltanii suka men weldiiɗo an, wakkiliiɗo vraiment. Fii yo musidɓe ɓen yo jento ko mi miiji e ko mi faami e muralɗi ɗum woni yaarde non leydi men ɗoo. Haray ko ɗum ɓuri weltanaade on. Ok. Baba Alimu, Baba Alimu, ko hombo tigi tigi woni Baba Alimu? Ɓay jamaa on vraiment, woɓɓe buy wi'ay Baba Alimu, ko buy non kaka dossier 19 juillet ɓuri annde. Kono yewtii men seeɗa ko hombo woni Baba Alimu, ɓay hay min lan humpa. Oui, Baba Alimu, wano yewtirɗaa non, buy ko e dossier 19 juin ɓuri anndude on tigi ɓay, malheureusement, ko e nder situation satteende buy anndi on tigi. E nder situation yurmeende, buy compatisse situation mo men wonno on traversude on sumanna. Mais ado ɗum ko Baba Alimu ko suka wakkiliiɗo fii cippiro fii no démocratie ñiiɓira, suka wonɗo causa, wonɗo wallindirde e sukaaɓe Lagine fof, kala ko woniri aananɗo ndi leydi mo sokolla ko heɓata on tigi fii no leydi men waawira ɓantagol. Donc haray ko suka tawaaɗo e sukaaɓe jeune leader Axe Hamdallaye Bambeto. Donc depuis 2006, 7, emen ɗen ligge ɗon, eɗen waɗde ko men waawi kon e nder ɗum. Weli heɓoto e mum, e nder mum ko boni kadi heɓoto e mum. Donc haray ko on suka wonɗo UFDG hannde, tawaaɗo e responsable parti on. Waɗi hoore mum e disposition parti on, e disposition jamaa Lagine on. Ok. On yewtii ɗoo jooni, surtout début ji ko yewtuɗon e Baba Alimu fii yo jamaa on anndu, comme no expliquer-ɗaa non. Buy ko anndi Baba Alimu vraiment ko dossier vraiment 19 juillet on. Mais bon, a yewtii kadi e côté politique. A waawi ba côté politique, ɗi conséquences ji e a yewtii ɗoo vraiment, suka dartiiɗo fii côté démocratie, yo ñiiɓu e leydi ndin. Mais est-ce que haɗa habbinoo o situation fof kadi? No wonti waataani miijagol situation ji ɗin yaaray ni, mais no wonti ukkorto non, wakkoto saa'iiji ko tawata ko conviction ma on, ko ko muusata ma ko woni ma animudugol. Donc, on tigi fuɗɗi ɗum, tawi ko paykun no janngude ko université, tawi ɗo mi vers la fin cycle an on. Mais ko wonnoo ko muusude sukaaɓe on, so manna ko ɗum no muusude kala Guinéenjo. Woni on insurrection populaire ko tawetee e mouvement janvier février 2007. Menen wonnoo hoore mouvement on causa ɗo. Itti Petit Simba ɓe causa ɗo, min waɗi mojobere sukaaɓe moolanaaɓe, ko tawata naa fii politique, mais ko fii changement situation, fii courant, fii ndiyan e fii anngal golle. E ko maapini Lagine fof, insécurité e mal gouvernance on, ko ɗum animinoo men à l'époque. Donc, min immi, min dartani ɗum, ko e nder ɗum, seeɗa seeɗa on tigi annda, seeɗa seeɗa engagement on fuɗɗi, seeɗa seeɗa on tigi ƴetti risque ji, fuɗɗori ko quartier ji, daɗi kasooji, ko tawata ukkondiri e chef quartier e lamɓe faalanooɓe e système on continue, min dartii ɓe. Donc, hewti niveau ji buy, on tigi daɗi piiji buy on sumanna. Woɓɓe nannga e mum, woɓɓe barmina, woɓɓe wara e mum. Ko non yaari, on tigi woppi piiji buy, kono sakkiti joge goo. Ɓay ko ɓe wiyata kon piiji ɗin si ari, ko Alla winndan maa kon woppataa ma. Donc, haray ko non processus ɗin on tigi engagori e mum, seeɗa seeɗa, haa jooni. On tigi jooni goonga ɓeya woni déterminé et engagé comme tout le monde ici. Fii no goonga ñiiɓira e ndi leydi, fii no ndi leydi waawa yaltirde e tampere. Donc, woɓɓe maayi e nder mum, woɓɓe nanngaama, woɓɓe dogii leydi ndin. Donc, woɓɓe kadi woni handicapé à vie. Donc, haray non fof ko e nder ɗin sonjaaji fii no démocratie ñiiɓira. Bon, yewten seeɗa e côté dossier vraiment waɗɗo haa hannde ɓe implique ma e piiji buy, jama on kadi ko ɓuri anndude kon. Mais bon, fondo on événement waɗi, fondo ɓe sappi ma e mum, walla fondo waɗi tun, est-ce que vraiment an a habbino Baba Alimu gooto tawete e ɓe sappete ɓen e mum? O suman on tigi wataano miijaade ɗum no waawno heɓude on tigi, parce que on tigi ko suudu mum nannga. No wonduno e famille on. Si tawi woni on tigi no habbino so waɗin piiji, ɓattotaako famille on. Donc, on tigi ko juwaaɗo e nder mum. On tigi miijotaako engagement politique, on tigi haray on tigi no identifier ce point. Ko tawata ɓe faala nanngugol responsable parti on, ɓe faala ukkugol hooreeɓe e nder problème ko tawata bonnay fii UFDG, bonnay fii communauté on, bonnay fii démocratie ko processus ko engagé kon. Donc, on tigi wataano miijaade, woɓɓe no waɗi gite on tigi à ce point, e nder huuwondiral hakkunde amen e lamɓe parti on e lamɓe UFDG ɓen. Donc, e nder ɗum, kamɓe haray eɓɓoore maɓɓe nden, hiɓe anndi honno ɓe woni naɓirde. Hiɓe anndi ko si ɓe waɗi paykun à part fii no ɓe henndora mawɗo, ɓe waɗi jeune leader jo à part, paykun responsable on ko quartier, responsable ko structure ji parti à part. Ɓe annda no ɓe henndora hoore har kuukuuji ɗin. Donc, on tigi wataano miijaade ɗum fof. Kono kamɓe e ɗum e fondo maɓɓe on, ko si ɓe waɗino junngo e amen menen, ɓe tortura men, ɓe sonja men, ɓe hulɓina men, fii men dénonce hooreeɓe parti on. Hara kamɓe murad maɓɓe moƴƴi. Ça veut dire no wonɗa yewtude ni on dossier ɓe accusé tun nder ton a tawaaka e mum. Donc on tigi annda fus fii mum, on yii no piiji ɗin montira non. So on tigi an hannde yalti no continuer activité ji mum la Guinée. Ko parce que mi anndi alaa ko mi reproche hoore e nder mum. Donc justice on kadi holli preuve ko tawata décision ƴettanoo ɗon contre on tigi kasa. Donc naɓa ko cour d'appel. E ɗum ɗon décision kasa. Haa ɗo jooni suite heɓaaki par rapport au dossier en ce qui concerne là. Donc ɗum fof ko hollugol ko e goonga men woni. Wonaa tun vraiment ɓe ndaaru Baaba Aliou gooto, yurmeende naati, ça veut dire woni o tawaaka nder ton. Na ɗum, parce que menen déjà peine ko ɓe condamno lan, kon tawi fayda mi gayni peine on. Ko 5 ans ɓe condamno lan. Ɗum kadi ko ɓay avocat ɓen immike darike. Ɓe défendi, ɓe holli par A plus B que vraiment ɓee ɗoo ko tooñaaɓe. Hay so tawi woodi woɓɓe ɓe condamni peine ji ɓurɗi sattude, kono ɓay on tigi mawɓe ɓen wakkilino immi dari. Ɗum ko avocat maître Bachir Barry, ko tawata ko bappa an kadi. Machallah. Donc, sabu ɗum waɗi ko piiji ɗin yaaraano no ɓe miijinoo non. Donc, hay so tawi ɓawti ɗum, on tigi hendike information ji, naa no ɓe faalira non, décision ji ƴettire. Ɓe waawaali heɓugol ngonga ɓe akkutu hoore piiji woɓɓe amen. Donc, ko ɓay no woodi dartiiɓe e jamaa on kadi, kala ko hikkori contribue de façon directe ou indirecte fii yo piiji ɗin yo yaaru no haaniri non, haray ɗum honno ɓe nata jagguuji façon goo e lettiiji façon goo, yo ɓe waaw waɗugol haray jamaaji no ko kaso juɗɗe. Donc, haray ko ɗum waɗi on tigi hannde no continuer combat on fii wota heɓu woɓɓe goo. Fii wota jamaaji ɗin kadu hulu à ce point que ɓe heɓa pewe fii hulɓingol jamaa on, fii no bonnugol élan démocratie ko fuɗɗi kon ko leydi. Parce que ko enen changeata, naa jananɓe arata changeande leydi ɗin. Donc, ko en wakkilo, ko moƴƴata ko moƴƴana en fof men. Si tawi noon sonjaaji ari e mum kadi, jamaaji ɗin jonnindira juuɗe, hara en hawtindiraali. Parce que ko heɓi lan kon hannde, janngo no waawi heɓugol ma, no waawi heɓude goɗɗo goo. Donc, jonndiren juuɗe fii wota ɗum ɗon continue. D'accord, fii to jonndiren juuɗe fii to ɗum ɗon continue. Mais yewti men seeɗa, kono no wonɗaa wuuriri ton, ko joganoɗaa vraiment nder ton? Donc, situation au début, tawi no sattunoo. Parce que ɗum mi suttaama saa'i tawi ko fii gurdam e mayde wonaa wowleede. Kono ɓay tun Alla on jooni hewtii nokku goo ko tawata ouverture ji waɗi, institution ji inno ɗoo, ambassade ji inno ɗoo, piiji ɗin laamu ngu waawataa waɗirde no ɓe faalira non. Parce que ko ɓe eɓɓunoo kon ton ko wargol ɓen ɓe nanngunoo ɗon fof. Mais ɓen non immii darii, wonaa ɗo menen wonnaa ɓen tortureede, parce que min tawi ɗe men sous torture. Wonno balɗe ɓe haɓɓi on tigi e potooji, ɓe tawata ɓe luttude on tigi. Haa jooni trace ɗi no ko juuɗe on. Woni cicatrice ji ɗi mi yi'a. Cicatrice ji. Ɗi cicatrice ji ɗo fof? Cicatrice ɗo fof ko torture on. C'est ɗum junngo an on taƴa. Torture ji wonno lan kon infligé de. Donc, na sokugol tun, ɓe sokaano on tun, ɓe sali on jooni ɓe ñaamete walla? Piggan ko ɓurno lan kon waɗde, itti écho 18 ɗo, naɓi ko état-major gendarmerie, naɓi haa ko Fospel, e ko ɓe rewni on tigi ton e écho ji ɗin fof. Ko ɓay tun balɗe on tino yeeso, si tawno wonki on ki luttayno e mum. Waɗi ɓay balɗe. Fondo men wonno yi'ude ma ka télé har ɗon da hori, kono ɗo fuɗɗi ƴettu poids. Ça veut dire, men waawi goonginde. So a yiino lan toon na ɗen balɗe ko ɓe atti nangu on tigi a faytayno lan. A wata e antugo on. Surtout non, so a yiino piggal e lette ko ɓe wanno on ti ko muusindi e juuɗe an, so a yiino ɗum ɓuutuno, ɗum ɗo c'est ni taƴa. Donc, ɗum ɗon fof ko ɓay ɓen non immike darike, ɗen lette ɗon acci. Acci walla ɗuyti? En fait, acci. Acci, d'accord. Parce que ɓe inni ko kala nanngaaɗo yo adde ko sariya. Ɓe inni nanngaaɓe ɓen fof yo waɗe disposition justice on. Ɓe immi ɓe dari, Croix-Rouge on immi dari, ambassade États-Unis immi dari. On sumana ɓe waɗi ɓe à la disposition justice on. Et puis arrestation arbitraire ji ko ɓe wanno kon en cascade, ɓe programme ɗum ɗon kadi dari. Donc, ɓe ƴetti ɓe ɓen, ɓe tawi ma ɓe déféra ɓe au niveau de la justice. Ɓay hewtama ton, c'est tawi ɓe arde, ɓe vérifia. Donc, tawi ɓe wata waɗde ko ɓe faala ko hannde kadi. Mais adon ɗon hewtude, tawi ko barbarie pure et simple. Tawi ɗum tigi wonno kon témoin ko tawata officier ɓe ko tawata wonnoɓe chef d'état-major occupe des postes de responsabilité au niveau de l'armée. Ko tawata fof no teddinno, no wanno gite e mum, no anndi vraiment ɓe ɗo ko no dartani leydi e baŋŋe ɗo. Ko ɓe wonano kon waɗeede, tawa menen no men fanɗuno e nder mum. Donc, ɗum ɗon fof ko ɓay annan jooni udditike, piiji ɗin wata waɗde de façon renfermée, hara yonti waɗay ko faala kon. Est-ce que ɗin ɗiɗi ton tortureji kadi waɗa haa après nin situɗa? Donc, problème on ti wonno e mum, ti taylani gonɗinde. Parce que so a yii piiji goo waɗi, ay situation ji ko woni waɗde hoore ma, a gonɗinay, fawɗa e Allah, parce que ɗa anndi ko laamu Allah ngun to luttata. So tawi balɗe ma ɗen kadi lanni e nder mum, a luttay. Mais so tawi balɗe ma kan no yeeso, Allah yaltinte e mum. Donc, wonti regrettaali ko wonti engagé kon e nder o combat ɗo, e ko wonti wonno kon cippirde fii mum. Wonti tawi no nunɗi jogii ko jogii ɗon. E Allah waɗi e towaare Allah e sadakaaji ko wona kon itteede, Allah hoyni piiji ɗin seeɗa seeɗa. Itti men mbaɗi men au niveau justice on, tata piiji ɗin. Ɓe créani men certaines conditions, hay so tawi ɗe men sokkino. Duuɓi tawi no sattuno, non kadi cippira, Allah waɗi avocat ɓe immi dari e institution ji ɗin. Haa min hetti droit ji amen élémentaire ji, ko tawata min mari droit e visite, min mari droit e ñaameteeji ko tawata ko ñaameteeji sécurisé, ko famille ji amen addanta men, min hendo, min ñaama. Donc, ɗum ɗon fof no tawa e sattendeeji e situation ji no yaari. D'accord. Seeɗa, seeɗa. D'accord, d'accord. Anndi ko fii on no mi lanndima vraiment fii on no a réglé, ɓay ça veut dire fondo audience ji ɗi wonno waɗde, fondo ɗum on no mi yiya vraiment Baba Alimu gooto waawi so rekili jooni na o politicien, na o foyi, fii ɗum. Ouais, ɗum ɗon je comprends. Ko fii ɗum. On ce moment, ko menen ko men wonno kon kaso ton. Sattendeeji ko wonno kon tawde men ton e ko men wonno kon nande ko yaasi. Tawi on tenata wowlugol hay jooni kon. No a taway menen ton ɗo men jogaa. Men waawanta wuunde hoore amen, sina ɓernde amen nden ɓurtata révolta kon. Ɓay koy nange ñande ñande soke. 2011, 2012, 2013, yimɓe naɓa ɓen sûreté ton. Ko ɓe woni kon témoin, ɓe yii e yurmendeeji e piiji ko wonno ko waɗde. Tawi na fii amen wonno maapinde men. Sey ko o mone ko mi woni yiide no feƴƴe e musiɓɓe men, no feƴƴe e partisan ɓe ko tata ko paykoy innocent o e nanga. E woɓɓe kadi tata ko droit maɓɓe ɓe woni réclamude. Ɓen no liggeede ko ɓe liggete. Haray no sattuno e amen. Donc, so a yi ɗin piiji ɗon fof, a wonta découragé. A innay ko ma wakkiloɗaa. Parce que ɗum ɗo ma change an ɗo o haala ko ɗuttata. Donc, ɗum waɗi ɓay men yalti kadi, men réaffirme ñande men yalti nden ko men engagé ko e nder mum. So tawi hanki nde men jokkuno. Ko yaltuɗon ka fondo yalti. Ah, ok. Ñande men yalti, ñande ɓe acci ɗon. Men immi ko coordination haali Pulaar men yaari. Ɓay men iwi ton, men jaɓɓa moƴƴa, sukaaɓe ɓen immi jaɓɓi men moƴƴa. Men iwi ɗon, men yaari ko cuuɗi amen. Men réaffirmani parti on que vraiment ko men engagé à plus d'un titre. D'accord, d'accord, d'accord. Kon ko ka audience wonno ɗon yewtude vraiment. Donc, ko un peu apolitique, mais après, ko fii no fuutoro ɗon. Donc, audience je, ko ɓe wiyata kon si tawiɗa ko sariya, kono hettora hoore ma nde ndaarata konto no sortortoɗa, vraiment, ko ɗum. Gonga ko ɓe wiyata kon, ɗon na affaire googu yewtete ɗon. Avocat ma ɓen waajoto ma, kon ɓay ko kamɓe anndi pee, no ɓe defandira ma, fii no hettira hoore ma. D'accord. Donc, kamɓe watta men laawol. Menen kam min utilise hakkille amen ki e faamu amen on, min wallitooɓe fii nde min hettira hoore amen. D'accord. Fondo yaltuɗon kadi vraiment, kadi hettuɗon yaasi on, vraiment wonno weltaare, lan hannde hay si mi lanndaaki si wonno weltaare, et cetera, comme no wirɗa ni, ay ndaara, on hiwroyte coordination Haalpulaar on, on hiwroyte kadi parti on fii hollitugol ɓe vraiment haa jooni ko wallino ɗon hunndu mon ndun ɗon. Ndi waal ɗon, vraiment ɗon darani haa jooni parti on ɓuri ko darino ɗon ɗon. Mais bon, après men yi'uno, fondo yaltuno ɗon, difficulté ji buy kadi, buy kadi yaltiti kadi. Vraiment kadi, si men, sa ndaari kadi, kono kadi info ji kadi buy yalti. Baba Alimu, vraiment, no UFDG, alaa UFDG, an o inni hino ɗo UFDG, ɓe inni Baba Alimu darni mouvement gooto. O seli UFDG parce que ɓe no woodi ɓe soutenaali mo, fondo ɓe ko audience ji, hikkiiɓe yeeso ɓen araano e assistugol audience ji ɗin, ɗum fof no nanngiti ɓe, kanko o darniɗa mouvement. Mouvement nde honno wiyetenoo? Ko Mirena, Mirena. Mirena, ok, ok, ok. Mouvement pour l'émancipation et la renaissance nationale. Ah, d'accord, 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 d'accord. Donc, no fof ko moƴƴere parce que sattindeeji e hakkunde amen, sattuno hakkunde amen responsable parti on. Donc, tawata jogondira toon ko satti hakkunde amen. Woɓɓe wi menen ko men paykoy Bawoy, ko Bawoy men bambani, ko ni e ni. Donc, non fof tawa ay ko pottintin men parti à un moment donné. Parce qu'il faut reconnaître piiji no feƴƴiri non. Divergence ko wonno hakkunde Sellu e Bawoy. Menen, tawi men ɓurno ɓadagol Bawoy, parce que men fof situation gooto men wonno. Donc, men estime no à un moment donné que vraiment, parti on daraaki, kono ɓe haani non daranagol men. On faami? Donc, ɗum ɗon men explique piiji buy ko tawata incompréhension ji e anngal faamondiral, e anngal jooɗagol yewta, haray autour d'une table, fii men waɗu intérêt jamaa on, intérêt parti on yeeso. Mais seytaane naati hakkunde jamaaji ɗin, waywa si lancay. Donc, pottondira, gereeji waɗi e nder mum, woɓɓe gaaña e nder mum, woɓɓe vraiment tooña, woɓɓe tooñi. E ko noon tigi wonirta. Mais bonnereeji ɗin tawi no e cende ɗen fof. Mais Allah waɗi e nder ngon cippiro ɗon, jamaaji ɗin, surtout menen sukaaɓe ɓen, men waɗi prise de conscience. Men ndaari, men tawi si gayi njani no haɓude, menen coppi ɗin, si men wuutoraama fii waɗugol sawru, fii foccugol oɗa maa oɗa, ko menen perdata. Donc, hannde menen sukaaɓe ɓen wonaa ɓen goonga ɓe opposeede, yo men ndaaru no men yiitida, men moƴƴintina, men martitoo ɓe taw. Men ƴetta position ko tawata position défendugol intérêt sukaaɓe ɓen. Fii ɗum darnuɗon mouvement o? Ko ɗum sumana min remobilise mouvement o. Fii yo fuu yo tawe on mouvement ɗon, sukaaɓe ɓen hara na wi'ugol oɗo ko pro Bawoy, oɗo ko pro Sellu, oɗo ko pro Alpha. Défendugol cause jeunesse on. Fii minen kadi min hettu geɓal amen ngal, min hetta place ji amen ɗin. Hara na min wuttoro, min waɗa e keriije. So ɓe remi, ɓe gayni, ɓe ƴetta ɓe bugoo to. Min jonindira hakkilleeji, Allah waɗi, itti haasidi hakkunde amen, itti seytaane hakkunde amen. Min jooɗi autour d'une table avec des propositions nouvelles. Mais ni hannde kadi jooni kala faalaaɗo gollugol e amen, min jooɗto, min yewta, min ndaara intérêt amen on, min waɗa yeeso. tawi nafa men ko ɗon woni, men fof mi engage to ɗon. D'accord. Donc, ko sama non mouvement créé, men waɗi on point de presse. Donc, après, feƴƴi kon kadi no e ɗon. D'accord, d'accord. Bon, e nder mouvement non, men yi communication on no manque moƴƴa de. Est-ce que wonaano tun hollirgol onon kadi vraiment an a yaltii to, il faut an kadi hollita haa jooni sukaaɓe no wonde e ma, ɓay no wonno sukaaɓe jokkunooɓe ɓaawo ma? Est-ce que na ɗaɓɓitugol hari kañum kadi holli ko no wonde fii ta wonu gootu non? Politique o no luggi. Ɓay an kadi yaa a faami piiji no yaari non. Donc, ɗon anndi ko feƴƴata kon ɓuri men. Donc, ɓay yaari woni ɗon jantuto ko kala, annday mo kala no miijori. Donc, haray menen kadi ko politique jeunesse on men no waɗde. D'accord. Fii no jeunesse on hettira geɓɓal mum ngal, fii no jeunesse on hettira teddugal mum ngal. On faami? Donc, heureusement, e nder action ji amen ɗin, message on, e action ji ko men waɗi kon, wanno buy jenti, wanno buy wattani haqqille mum. Ɓe anndi que vraiment, si ɓe tambitaaki ndu muraadu ɗo, ɓe perday sukaaɓe maɓɓe, wonɓe ligganaade parti, wonɓe ligganaade gonga ɓeya action ji parti on, haray ko kamɓe perdata. Donc, e nder ɗum, médiation ji waɗi, tractation ji waɗi, donc, pourparlers ji buy waɗi. Donc, mi inni jooni, ɓe moƴƴintinɓe ɗiɗo. D'accord. Ɗo en ar ɗon. Mais mouvement on non ɓe yehi Baba Ali mo hari kañum kadi côté communication. Hari a hulu yaltitugol chaque fois ɓe noddi. Anndi goɗɗo. Si ɓe suuɗiima ɗon nange, so a yalti ara, a hésite de piiji boy. Est-ce que na ɗum waɗi haa côté communication wona hoore piiw nga gasa ko de communication no waɗi faible? Ko ɗum ɗon waɗi. Min fuɗɗuno communication, parce que ɗo anndi affaire sukaaɓe ɓen welaa fii. Min wanno communication ji après intervention. Min wanno bataille médiatique ko tawata ɓe invité no min radio ji buy. Donc, kono hari annda réservé seeɗa. Non, mi yahayno souvent e radio ji. Kono min yi vraiment anndi, yimɓe no habborino ma non, a yewta chaque fois haala kan, a waɗa gootu ngel guddure. Donc après communication, parce que il faut reconnaître, ɓay hewti nokku goo, anndin ɗon kadi hawrondinno période mariage an. Parce que ɓay mi yalti, so a waɗi 4 ans et demi ɗa sukki. A yalti kadi a hokkondiri e cippirooji pendant une année. Woni e nder action politique, e nder mouvement jeunesse, donc problème ji kadi yana e nder ɗum, woppa yiltitagol kaso. Donc mi tawi yo mi ƴettu recul seeɗa, mi ndaara comment réorganiser ma vie. Ko e nder ɗum mi jombuno. Donc e nder ɗum processus ji buy enclenché. Donc maturité kadi heɓi e nder mum, haqqille heɓi e nder mum. On tigi waɗi remettre en cause piiji buy. Donc ko on processus ɗon mi wanno un peu en pause, en stand-by, toutes les communications, interventions ji e action politique mi retiri seeɗa. Donc wona ɓe wiyata non, pour mieux sauter, il faut reculer de temps en temps. Donc prise de conscience. Hono retrouvailles ma entre an e Bawuri, e no nanirnoɗaa Bawuri no dowa artude e ɓe tawa kadi e accitaaɓe ɓen, e yaafanaaɓe ɓen. Kono an kadi, hono nanirnoɗaa ɗum ɗon? En fait, non kadi c'est parce que min fof accitinano après rencontre Monsieur Ba on e Alpha Condé. Min tawano e accitanooɓe ɓen. Ɓay min accitaama, min tawano kadi sukaaɓe organisinooɓe fii retour makko on. Donc, ɗum fof, min en tant que responsable, en tant que gonga ɓe, militant de l'UFDG, si ɓe inni hooreejo wonɗo qui que soit no artude, haray après tant d'années d'exil, donc min, c'est de mon devoir d'accompagner fii organiser retour makko. Dans ce cadre-là, menen sukaaɓe ɓen kadi min mottondirno, min organiser retour Monsieur Ba. D'accord, ça veut dire ko retrouvailles fotunooɗo, habbanooɗo. Bon, mais retrouvailles on non jiiɓondirno, non jiiɓondirno. Ɓe yawi Monsieur Ba wonde depuis ton France, wonde mi ƴettayno ɓe interview ji, mais quand même kadi fof nde ɓe hewti ɗo kadi, mi ƴetti ɓe wo, e ɓe jaɓɓaaka kono ɓe sakka. Wo angan faamondiral naatuno e muraadu ndun, angan piiji ɗin luutondiri. Mais tawi bonnayɓe no ɗuuɗuno ɓuri moƴƴinayɓe ɓen. Woni cenɗe ɗen ɗiɗi kala. Seytaane naati, gaño lombi. Min ko non mi ƴettirta muraadu ndun. Ko hooreeɓe men ɓurɓe ɓen hoolorde e nder parti on, si tawi ɓen ɗon gacci satti hakkunde maɓɓe, hakkille naataali, taa ko gaño lombi, o lancay. Si lancike, ɗo e ko morceau ji ɗin rekoleede, hetten laawol ɗum marnoɗen ngol, hetten laaɓotiral e confiance ko wonno kon hakkunde men, haray en perdi tan. Haray en perdi seeɗa. Haray en perdi ɗum. An, foondo ɗum ɗon waɗi e ɗen balɗe ɗon. Kadi ko honno wuurinoɗon en tant que suka wonnooɗo vraiment nanngude moƴƴa fii yo piiji ɗin yaaru yeeso, fii yo change, fii yo ɗumanno. Ɗum ɗon kadi arii woniri non. Buy no habbinoo on yaltay ɓe jaɓɓoo on. Monsieur Ba kadi aray kadi vraiment jaɓɓoo poids on ɓurta ƴawude. Mais vraiment arti kadi ñande o ñande justice ɓurti hay heɓude kadi junngo e côté parti on. Donc, an ko honno wonnoɗaa wuurde ɗon e kadi par rapport e on situation non? Ko min ko mi waawata yewtugol par rapport e situation, ko huunde sattunoonde e an, e haa ko mi woni ɗoo no satti e an. So min toujours, discours menen sukaaɓe ɓen, e combat am on, ko e unité heɓo. Ko e jonnindire juuɗe. Ko ɓe wiyata ko, kuɗol si sortaama e nder suudu, ndu si'ataa. Mais si ñande o ñande gooto sortaama, o ɗon sortaama, ñande goo ndu si'ay. Donc, si jonnindiraama juuɗe, muññondiraama, sattinde ɗi no mande aray, anngal faamondiral aray, bonnireeji aray. Mais eɗen doit waɗde intérêt parti on, intérêt jamaa men on yeeso. Ndaaren ko waranaɗen kon, ndaaren sonjaaji e lettiiji ko wonɗen naɓude. Ndaaren tampere ndi leydi e ɓiɓɓe ndi leydi. Waawen muññodirgol, ƴettiden pewe, doolen, ndaaren no waawiren doolugol wonɓe ɓen bonnude hakkunde men. Haren accaali ayɓe ɓen lombo hakkunde men, parce que gaño ko gaño to, gaño wontaa giɗo. Jamais. Bon, après non, e ɗin événement ji fof kadi woodi kadi jama on ko nani. Récemment, ɓay haray buy hari no heɓude doute, Baaba Alimu no e nder UFDG, o alaa e nder UFDG, o weldaa e maɓɓe, mo ɓadaaki, et cetera, et cetera. Mais récemment après, Baaba Alimu holliti carrément nde vraiment goonga ɓe jonniti goro. Vraiment naɓiti goro, holliti vraiment kañum no ko wonnoo ɗon. Haa ɗum ɗon addi haala non. Bah Oury perdi élément jo makko on. Te kadi rapprochement, sa jooni ɓe jama on no wiide ay no ɗoyti jooni. Ko honno waɗi? Honno ɗum ɗon waɗa ɗon? Donc, ɗum ɗon fof ko divergence position et divergence d'idée, parce que Monsieur Ba woni Monsieur Ba, woni Ila Sellu, woni luttuɓe fof ko UFDG. Min tawtindiri. Non, Bah Oury yaltinaama UFDG. Non, si min ni min fof, en fait, min tawtindiri, jonnindira juuɗe. Minen ɗo min jonnoo e duuɓi. Minen ko ley min fuɗɗori. Bah Oury moom yaltinaama jooni. Ko kamɓe mooɓi jamaa on nder ton. Fof ko UFDG hawti. Si problème yani ton, sattindeji yani, no waawi wonde haray ko hakkunde Monsieur Ba e Ila Sellu, no waawi wonde ko hakkunde Monsieur Ba e Fodé Ousmane e Ila Sellu e goɗɗo, on faami? Donc, minen min taksaama paykoy wonkoy takko Bah Oury, wonduɓe e Bah Oury. Ƴetti décision ji, parti on ƴetti décision yaltingol Bah Oury e nder parti on. Ɓe sanctionni Lamine, ɓe sanctionni Saliou, ɓe sanctionni Mamadou Bayo. Minen ɓe sanctionnaali min. Notamment, min ko membre exécutif, ɓe yaltinaali lan, mi ƴetta décision fus ko tawata yaltini lan ko nder parti. Mais ɓay tawi seytaane naati, gaño lombike, on tigi tawi ƴettu distance structure ji parti on. Donc, e nder ɗum, anngal piiji buy on tigi kadi faami, on tigi heɓi hakkilleeji buy. Mi ndaari, mi tawi ɓee ɗoo, yo min ndaaru no min moƴƴintinata hakkunde maɓɓe. On tigi an fuɗɗi démarche ji, fee sukaaɓe goreeɓe e mawɓe musidal. Ɓe min hooli, min halfini ɗum rendu, min jondiri juuɗe. Yaha haa ko wonɗen ɗo, laawol heɓaaki. Ɓay hewti nokku goo, min ni jooni, mi décidi artugol. An décidi artugol. Moƴƴintina fee responsable parti on, jogiiɓe structure parti on. Donc, Ila Sellu équipe mo. Donc, on suman haalaaji buy, lombi, wano woli ɗon non, mi acciti, mi ɓaawoyi, men, Ɗum ɗo waawi, ça veut dire, min waawi goonginde dal jooni vraiment, A ɓadoyke El Hadj Sellu. Naam. Jooni Bawuri dal fondo kamɓe ɓay ɓe jaɓaali nantondireede. Naam. Haray o an on a ɗumannite ɓe jooni. Non, ko effectif, ko non woni. Ko honɗum waɗi exact non? Ɗum depuis neeɓi no mi yirma engagement mo wolta on vraiment aɗa ɗumanni Bawuri et cetera hay arugol maɓɓe. Ko honɗum waɗi non brusquement accuɗa junngo maɓɓe ngon? Donc, effectivement, ko processus juutuɗo, e wuwondiral piiji buy, e faamuuji buy. Donc, haray so jaɓii ma, je préfère Haray marugol. Tawata kala ko moƴƴinta, haray kon ɗon mi waawata yewtude. Yewtude. Ɓay ko si moƴƴi, ko ɗum nafata en fof men. D'accord. Donc, kala ko bonnata hakkunde men, ɓurta jiiɓugol. Mais je préfère prendre de distance avec ça. Donc, sur le plan social, on a même ce Barry, ça continue. Donc, sur le plan politique, donc j'ai décidé de revenir à l'UFDG. Et responsable wonɓe ɓen à la tête de l'UFDG, de mes dispositions ɓen ɗon, de mes Jonniti ɓe juuɗe quoi, jonniti, a naɓiti goro, ça veut dire jooni, vraiment, jamaa wonnooɓe sikkitaade ɓe e konngol ma, vraiment, ko wonnooɓe wi'ude, o yahu tun, kono mo wondi haa jooni ɗuma, e Bawuri, ɗon yo ɓe faamu, ɓe annda carrément jooni, Baaba Aalimu, hino jooni konngol UFDG, alliance wonnooɗo hakkunde makko e Bawuri on fonɗo, e côté politique mom, ça y est. Na philosophie gooto, na philosophie gooto jooni. Non, no laaɓi, doute alaa e mum, ko mi yew publiquement, mi wowli à la place du monde. Position on. Na hulugol kadi vraiment an kadi perdugol, Non, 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 c'est une question, ko décision personnelle et choix. Faami? Donc, même si ba men yaadi haa e laawol. J'ai décidé vraiment de mettre terme à ça et de revenir à l'UFDG. Mi wona à la disposition responsable de parti on, mi wona à la disposition militant de parti on. D'accord. Bon, gila naattuɗaa, gila artuɗaa e ɗi aneeji ɗo, ɗi ɗumanniɗaa ɗo fof e mois ji, ko changement hombo kadi yi'uɗaa e nder parti on? Donc, hannde, ko yettoore Allah, parce que depuis on tigi ari, mi waɗi hoore à disposition parti on. Donc, activité ji buy on tigi fuɗɗitike. Fii wallitagol parti on, fii o parti on yo hettu doole mum. Ko fof anndi kon UFDG. Fii on parti on yo jonnite ko gañi kon, ko tawata élection ji, échéance ji feƴƴuɗi ɗin ɗo. E Allah e courage e wakkilaare responsable parti on e militant ɓe ɓen. Résultat ji yaltuɗi ɗin ɗo vraiment, so tawi woni naa ko ɓe wujjunoo kon. Et UFDG, sur le plan politique, c'est la première force politique en Guinée, malgré que na kamɓe laami leydi actuellement. Donc, ko laaɓani fof. Commune ji ɗin Conakry ɗo, on a vu, so tawi na ko ɓe wujji kon au niveau de la centralisation. Parce que fof no waawa vérifier de. Ko ɓe heɓi kon ɗo, parti woo waali heɓugol ɗon. Donc, sur les cinq communes, pratiquement quatre ɗi ɗin ɓe waawno hendagol. Donc, sur le plan national, ɓe rafli un peu partout. Ko tawata, parfois, e terrain, on no parti au pouvoir. Avec toutes les tentatives d'intimidation, les systèmes de fraude ko ɓe wannoo ko en place, ɓe ƴetti les moyens de l'État, ɓe waɗa à la disposition de leur parti e militant ɓe maɓɓe ɓen, fii yo ɓe waaw influence gon issue résultat vote on, mais yi ko honto UFDG yalti hoore polgal. Awa hannde cippiro ko jokkaa kon ko fii yo goonga kan yo hetto, fii yo sariya e justice yo ñiiɓu. Jamaa on choix maɓɓe on yon ɗo yo wonu effectif. Donc haray ko on résultat ɗon taw duwaɗen anndingol jamaa on ko vraiment que ɗon c'est un grand acquis. Donc il faut chercher à consolider l'acquis là. Parce que l'UFDG est la première force politique, donc à travers les échéances électorales feƴƴuɗi ɗo. Ok, ok. Jooni ɓay a naati e vraiment e côté élection ji ɗin, an par rapport no ɗi feƴƴiri non, mi yi'i nder e mum a serkiti, a yewti e mum vraiment changement mo mi lanndi ma on, a yewtila e mum seeɗa, changement waɗi vraiment e côté kadi partisan ɓen, ça veut dire haa jooni ɓe nanngi parti on, ɓe accitaali mo, haa jooni ɓe ɓaawo leader jo on, Elhadj Cellou. Bon, E nder ɗi élection ji feƴƴuɗi fof, e no wonir non, est-ce que en tant que kadi membre kadi, tawaaɗo kadi vraiment e hooreeɓe fonɗo, ɓadiiɓe hooreeɓe moƴƴa moƴƴa e nder parti on, est-ce que kadi hari e situation no wayi, an en tant que haray vraiment hay sa ɗumannaaki ɗa anndi piiji ɗi no woniri, est-ce que hari an ɗa hoolino si élection waɗi reway laawol fof ɗumanno ɓay siñaama? Ɓay ɗum waɗaama, waɗitaama, est-ce que en tant que kadi membre jo, a tawano e puusuɓe kadi fii yo élection ji ɗi laato? Donc, Lagine ɗo, affaire élection, laamu wongu en place, huunde wolnaaki. Ko yeru ko cippira, e yeru ko darta, ko yeru ndonde hettude. Ɗum ɗon no laaɓi. Depuis Alpha Condé ari ko laamu haa ko wonɗen ɗo ko, kala ko heɓi ko hoore cippiro parti on. Ko hoore wakkilaare responsable parti on. Huunde heɓoraali ni, ko ko dartana, cippira, daɗiri hoore karan kon ɗon luttirde. Donc, ko yeru, ko wakkilaa kon, ko yeru ɗon hettuɗen. Donc, comme honɗum ni? So on yahi telemma hannde, so on ƴetti résultat ji depuis élection législative ji ɗin. So on ƴetti hay ko ko ɓe sennditi au niveau recomposition ɗiɗumaaji, honno mbaɗugol délégation spéciale au niveau des communes. So on ƴetti hannde ɗi résultat ji ko tawata victoire ji ko heɓuɗen au niveau ɗi élection ji sakkitiiɗi ɗo, yewgol élection ji ɗin tun taw. Woni élection législative, woni élection communale et communautaire ko wonɗen ɗo, fof mum ko cippiro waɗa. Comme no onon ɗon d'accord, hay si fichier on laaɓa yo yahe rek, après critiquer. Donc, Ela Sellu woli ko condition non négociable. Fichier électoral won ɗon en place, il faut que révision waɗe. Woni mo wonaɗo ɗumanneede on haa jooni? On ɗon, ko ma o laɓɓine, o fesa fesenne, laaɓa, sennindire, o guɓe kende. Parce que fof no anndi ko tripatouillage ɓe woni waɗde. Fichier on, ɓe waɗi un fichier TS. Non, pourtant non, leader ji mon on kadi, sa yejjuto leader ji mon on signé accord ji buy, ko fii onon on anndi fichier on laaɓa, o yaha ɗi élection ji fof, ɗo yo hay résultat yaltino, winna kanko kadi vraiment affaire ji ɗin kanko o jaɓaali. Ɗo anndi enjeu ji ɗin, c'est à plusieurs niveaux. Niveau élection communale et communautaire, e niveau élection législative et présidentielle, enjeu ji ɗin ko étape ji. On faami? Donc, il faut reconnaître que depuis 2010 haa ko wonɗen ɗo, accord ji buy signama ɗi respectaka. Voilà, ko fii onon non ko leader jo mon on wujjuɗo mo boofo. Gertogal maa ngal, so haynete ngal, ngal daɗataa ka. Donc, fii onon an, onon comme leader jo mon ɗumanni, hannde kadi ɗo, hannde kanko ɗo jaɓi kadi yehitugol. Est-ce que on inata parti on haa jooni no mari problème? Haa jooni de décision. So on ndaari hannde, sur le plan politique, Alpha Condé kadi ko ni girde haa o laami. Kon ko ɗatal makko ngal wonɗon jokkude? Non, mi annde ko ɗatal makko ngal min jokkude. Ko ɗatal UFDG ngal min jokkude. D'accord, d'accord. Alpha Condé wujjaama élection ji buy ɗo, mais o woni patient. Parce que piiji ɗin, si wakkilaama, si relâchaaka, au fur et à mesure, on devient de plus en plus ferme. Jamaa on faamay ko hoore goonga men wonɗen. Jamaa on faamay ko hoore tooñe wona ɗon ñannduuji, wona ɗon jatte kon. Ma mi waawi wi'ugol hannde ko yettoore Alla. So on ndaari o affaire Bolloré waɗi hannde à la place publique, actuellement, c'est la, ko à la une. Laaɓi que Bolloré no tawanoo e influence ɓe élection ji ɗin ɗo, ɓe walliti Alpha fii no wujjira en 2010. Ɗum ɗo ko ɗee balɗe ɗo woni feeñude actuellement, ko ɗum actualité on. Mais si Ela Sellu wonaano patient, depuis tout ce temps, o hettataano kan goonga makko ɗo hannde. Ko wi'aynoo kon min wujjaama, min wujjaama, min wujjaama, 2010 min wujjaama. Hannde ɗo woni à la place publique, preuve ji ɗin no wolleede par A plus B, tata ko pays ji jananɗi woni jonnude en preuve ji, ta justice non no ɗo, ko tawata on s'est battu corps et âme fii on justice ɗon wowlu droit on e wowlu goonga. Ɗum ɗo c'est des éléments hannde wonɗi henditaade laamu ngu, wonɗi hannde réconfortude position Ela Sellu, wonɗi réconfortude position UFDG on. Hannde wonnoo ɓen tawtude Alpha fii combatugol Elhadj Sellu. Ko tawata si ko goonga ɓe woni, si ko fii no goonga ñiiɓira, fii no sariya ñiiɓira e leydi ndin, ɓe reconsidéra e position ji maɓɓe ɗin, parce que ɓe anndi que Elhadj Sellu ko hoore tooñe wonaa combateede. Donc, wonaa ɗo jatteede, no laaɓi, no selli, ko wonaa ɗo jatteede. Tawata ɗin accord ji ko ɓe woni waɗde ɗon, ça va à l'encontre intérêt jamaa la Guinée. So ndaari port on hannde, depuis Alpha Condé ari ko laamu, taxe ji ɗin fof ƴawi, woni fii dédouanement oto walla woni fii dédouanement conteneur. E hannde, ça se D'accord, en aray ɗon jooni. Mais bon, ay, en yewti, ça veut dire vraiment ko Elhadj Sellu yo haɓ système mo Alpha wonno yarde en 93 haa o hendi laamu ngun 2010, UFDG kadi ko ɗo woni rewude kañum kadi jokkitoo ɗon haa ñande hendike laamu ngun kañum kadi jokkitoo ɗon. Sukaaɓe non no yaltude kadi e nder UFDG. Zeruɓe le kadi communication on kadi. Ɓe yimɓe ɓen anndi e ɓe yimɓe ɓen anndaa. An kadi ko honɗum waɗa wolde? O hannde UFDG ko parti jano. Hay hannde ko ɓe wiyata ko e nder ɓeynguure kaccondirte, sattondirte. Woɓɓe monoto, woɓɓe seytina, woɓɓe martito. Kono ko ɓuri kon heewude, hay si ɓe yahii, ɓe artay. D'accord. So ndaari depuis hitaande maa depuis duuɓi ɗiɗi, sukaaɓe buy kaccunooɓe e fee parti on, kaccunooɓe, monannooɓe, découragé. Kono so ndaari hannde à 80% ɓe fof ɓe arti. D'accord. Hay si lutti ko yogaaɓe. Maintenant, sans compter que UFDG ñande o ñande, yimɓe no iwde RPG. So ndaari o hannde ko assemblée générale so yewno ton, on yii militant ɓe RPG wonɓe même représentant ɓe RPG Sierra Leone, ma nokkeeli goo, pays ji goo, e wonɓe Conakry ɗo, wonɓe sous-préfecture, ñande o ñande ɓe arde. En grande majorité ɓe wiya e nder ɗiya parti ji wona RPG, wona UFR, ɓe ara ɓe tawta Elhadj Sellu e UFDG. Donc, wi'ugol on ko fof fuɗɗi faamude ko goonga kanko ɗon woni. Ko fof fuɗɗi faamude polgal ngal ko ɗo heɓoto en 2020, nafa la Guinée, nafa jamaa la Guinée fof. Est-ce que an a hula, en nani kadi cas de Boubacar Diallo on kadi, vraiment, est-ce que ɗum ɗon hulɓinta kadi sukaaɓe ɓen e engagement maɓɓe on kadi? Donc, cas Boubacar Diallo on, ko réalité, ko mi anndi, ko ɓe fabriqué par de toutes pièces. Ɓayda fandi, Paykun Boubacar min ko paykun ko mi anndi. No haani. Problème makko on, so ndaari hay photo ko ɓe yaltini kon, o e logo gendarmerie on ɓaawo. D'accord. Donc, information ji ko min heɓi kon, ko tawata ɗum no laaɓanno on tigi. Tawi déjà ɓe contacti mo, yimɓe laamu ngun. Faamingon ko kamɓe ɓe protégé mo, ɓe faamingon mo ko kanko ɓe yaltinay mo e tampere, ɗumannoo mo, fii yo hulɓina mo, ɗumannoo mo fii vraiment yo dénonce, ɗuman hara ko kamɓe fabriqué, on faami. Donc, c'est parce que ɓe acculama, honno goɗɗo wata paykun on, paykun Boubacar, o tata paykun, peut-être heɓaali hay 30 ans, parce que mi sikko ko 25 ans o mari, hay so heɓi ɗum, on faami. On wawata warde ɓe militant ɓe waraɓe ko axe ɗo fof. Tawa jaññal ay waala. No anndirton non que fenaande nden no feƴƴi, hay ko goɗɗo wawata miijagol so ɗum tigi. Est-ce que ɗum ɗon non na kadi e côté faaya e côté politique mo UFDG woni waɗde on? Hara chaque jour ko axe gooto, ɓe wari 95 personnes. Est-ce que ɗum ɗon si yaltinaama niveau international, ɓe inni ɓen ɗo fof 95 personnes fof koye ori ɗo tawa? Est-ce que an si ɓe yettama ɗum enata ko ɓen ɗo woni añuɓe en? Est-ce que na ɗum ɗon na faaya politique? An si ɓe inno ɓe wari woɓɓe Zérékoré, ɓe wari woɓɓe Pita, ɓe wari woɓɓe nangam, ɓe wari woɓɓe Mamou, andi ɗon? Ɓe innay ko leydi ndin memmini contre laamiiɗo. Kono axe gooto, est-ce que ɗum ɗon kadi waɗata haa laamu ngun kadi catoo ɗon, kañum kadi hara ko ɗon kadi ɓe ɗaɓɓi goonga, kamɓe kadi haa nannga non, memmina ɗon kadi paykoy, koye hulɓina koye haa paykoy buy kadi retiro e combat maɓɓe on, gokkoy goo kan nannge mum? Non, non, soyez rassurés par rapport à ce point que on politique maɓɓe ɗon marsaali. Kono politique mo an a jaɓi 95 personnes fof si waraama ɗon, ɗum ala na faaya politique UFDG? Non, si min ni on politique maɓɓe ɗon marsaali, fii wiigol hulɓinay jamaa on. So ɓe warde, ko fii hulɓingol jamaa on, fii wota jamaa on yaltu, fii wota jamaa on darto ɓe. Mais on politique maɓɓe ɗon, hannde yiltitike contre maɓɓe. Parce que hannde communauté international on fof immike darike par rapport e exaction ji ko woni ko waɗde. E ɗi meurtre ji, assassinat ji ko wona kon waɗe ɗon. Depuis fuɗɗi, Elhadj Cellou lanndike yo justice waɗe par rapport e ɗi yimɓe kaaji waraaɗi. Mais hannde ɓe waɗaali. Mais tawi hewti point ko tawata vraiment ɗum ɗon, pour le commun des mortels, wata ko faamaade, wata ko justifiaade. Tawi laamu ngu ma fabrique goɗɗum ko tawata ɓe yaha ɓe soutenir à l'étranger, ɓe médiatisay fii, en fait, intoxiquer conscience jamaa on, conscience collective on, fii waylitugol tendance, weggintina yimɓe ko ɓe woni ko waɗde. Alors que ɗum ɗon, ça passe pas. Est-ce que non on hulɓinaali on kadi, par rapport si yehi haa ambassadeur ɓe no nanngana junngo kadi laamiiɗo on fonɗo wi'a vraiment golle no waɗde woɓɓe goo no ɗumanno e mum. Est-ce que après hulɓinaali kadi? O ambassadeur jo, ambassadrice. Fof no anndi hannde, si tawi woni hiɗen doit heɓde leçon démocratie, na sufaaɓe en doit en jonnude. Na sufaaɓe en. Hiɗen anndi ko ɓuri kon soutenir à travers le monde. Pays ji wonɗi huɓɓude yiite annal on fof hannde, ko Russie woni ko arorde. Bon, hannde si mi lanndike ma, honno changement hombo wawɗa nanngude fonɗo e leydi ndin? Ko honno yettoɗaa lan? Min changement ko mi wawata wi'ugol ko Lagine ɗo fof, jamaa on no lanndi yo change changement on. Ko changement mo Alpha Condé addi ɗo, fof no tori hannde no ɗon changera. Parce que huunde marsaali ɗo ko tawata ko e nafa jamaa Lagine, ko e nafa intérêt jamaa Lagine. Yimɓe no yiya no waɗi hôtel ji. Alpha Condé waɗi kalita. Alpha Condé waɗi laawi. No yimɓe ɓay lampo no huɓɓi ɗo. Non. Kanko tigi o ni wo ko yo ɓe wolan Guinée ɓen gonga, parce que ko fenaande ɓe wonno wolande jamaa on. Ɓe anndi ko affaire courant ɓe wata tenugol 24 heures sur 24. Ɓe wi non ɗon ko passé. Ɗi hôtel ji ko darnaaɗi ɗo fof, ko kamɓe woni actionnaire e nder ɗum. Ko intérêt ji maɓɓe ɓe waɗi. Na fii jamaa Lagine ɓe waɗi ɗum. Na pauvre population yahata wona ɗon loja ɗon. Ko ɓay ɓe anndi ɓe luttata éternellement e laamu, ɓe associé yimɓe janaɓe, ɓe ara waɗa hôtel ji, ɓe sikka haray nandi ɗum lutta e compte maɓɓe, fii intérêt ji maɓɓe, fii intérêt ji famille ji maɓɓe, e intérêt ji goreeɓe maɓɓe. Or ko ɓe jonni kon contrat on Bolloré. E contrat minier ji ko ɓe woni dilapidude ressources de la Guinée. Ɓe jonna yimɓe contrat ji ko tawata feƴƴaali ko assemblée. Ɓe fof maɓɓe ɓe enrichissade hannde, ɓe créé société ji fictif ji, société ji fenandeji. Ɓe fof maɓɓe hannde ɓe woni entrepreneur. Contrat ji ko yaltinte kon gré à gré, ɓe ƴetta ɓe jonna cadre maɓɓe, ɓe ƴetta ɓe jonna monsieur maɓɓe, ɓe ƴetta ɓe jonna goro maɓɓe. Na ɗum ya naɓɓinta leydi yeeso. Miskina no sonji, miskina no wullude e ndi leydi. Jamaa men won ɗon ɓaawo no faala argol investissa, ɓe liggi ton, ɓe économie ji tigi, ɓe faala argol ɓe golla ga, hay ɗum alaa daɗude. A yanngoto golla duuɓi duuɓi, économisa ɗum, ara sooda leydi, sooda terrain, darna ɗum, dara ɓe lanca. Ça veut dire, ko mi pour yo mi nanngu fon ɗo dal, vraiment, an, vraiment, e constat mo waɗɗa on, leydi ndin changeali foy. Huunde marsaali. Hay kalita ko ɓe wiyata ko mi ɗumanni ko ɗon. Fus marsaali dal. Ko Chinois ɓen ɓe woni jeerde kalita. Ko Chinois ɓen jeerde courant e EDG. Ɗum ko kaaji ko mi waawata ma sifanagol sifa mum. Donc, Alpha Condé yewtan ko waɗi kon ɗon ko catastrophe ko tawata en waawata rattrapugol retard on pendant 10 ans, pendant 20 ans. Na ka sécurité, na ka santé. Sa naati sur le plan de la sécurité, ɗum ko catastrophe. Insécurité kon ko Lagine hannde. No hulɓini hay jananɓe argol Lagine ɗo haylo e ɗi quartier ji mum. Woɓɓe sa ɓe ɓawa cause hannde walla ɓe susta arde. Ɓen na c'est des jeunes non grata. Faami? Kanko tigi o wi que c'est des jeunes ko ghetto. On faami? Himo woola ɗo fii projet ji, ñande o ñande ko promesse ji, promesse ji. Himo wi inna ɗo o woni waɗi usine ji, waɗaama ɗum annama. Kanko tigi o yehi. Nde ñande ɓe o inviti opérateur économique ɓen. On nani ko opérateur économique ɓen woli kon. Gooto wolaali ko moƴƴi par rapport e kon feƴƴude e nder leydi ndin. Kamɓe investisseur ɓe ko tawata ɓen ɗon no inna no waɗi usine ji ɗo. Lande ɓe boulanger ɓe. Ɗo wolde fii farine. On nani ɓe non kam wonno ko wolde. À tous les niveaux, Ndaare ɗi laawi ko ɓe jonni KPC, maa ɓe jonni woɓɓe goo. Depuis combien d'années ɗum no waali ɗo, dans quel état? Marsali. Bon, hannde si mi lanndotono Baaba Alimu, yo yewtan seeɗa. Wonna lan kaydi tusukun ni e côté fii ko leydi lanndi heña heña. E côté changement, ko point hombo yetto lan? Ɓay fondo ɗo lan anndi koyda nin e temps on kon ɗuuɗa. Point ɗumanni ɗo, vraiment hara hannde en nayi, woy, président men lanndi, monsieur le président men lanndi, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, fara ko ɗum ɗo duwa ɗumannaade e nder ɗo haa 2019, 2020, haray no waawa ko waɗa ɗum ɗo. On non innama yo waɗu hannde, so lanndino mara ko ɗum question gooto lannoma, yo attor. Ko mi attoto lanndagol Alpha Condé, détenu politique ɓen fof yo acciti ɓen ɗon. Accutu ɓen. D'accord. Ɗum ɗo c'est simple. Point. Ɗum ittataama bonnataama. Kono relation mo marɗa fon ɗo ni entre ma e ɓe jogidonaa ɓen? Wo mi yahay souvent, mi yaha mi renda ɓe visite. Mi yewtida, mi réconforta ɓe. Madame Fatou Badia, Awo Be, Awo Be, Almami Agibu, Mamadou Alpha, Jean Guilaw. Ɓe mari tanƴinaare haa jooni, vraiment, ɓe no waawa ko ɓe yalta. Ɓay kamɓe kadi ɗuma maɓɓe on kadi no fuɗɗitike, fii yo ɓe ɗum on. O, tigi vraiment. Ɗum an vraiment. No satti an, ko tawata haa jooni ɓen no nder ton. E hoolay ɓen gonga nunɗaali. D'accord. Bon, si mi inno mo hannde, hannde kadi a yeeto lan seeɗa e UFDG, ko manki ton, ko falɗa hannde, hannde moƴƴintine. Est-ce que ɗa habbi retrouvailles la cellule ɗuma walla sukaaɓe yalni, ko honɗum an yettoɗaa lan vraiment hannde ɓe lanndo ma, ɓe innama Baaba Alimu, yewtii men seeɗa seeɗa, ko honɗum haɗi hannde, hannde, honɗum falɗa e UFDG, e laawol hongo ɓe duwa ƴettitude? Walla ɓe duwa continue ngol ɗo, ko honɗum an yettoɗaa lan? Ko min laawol ko mi toroto responsable UFDG, e militant ɓe UFDG, ko kala bonnaaɗo yo muñño. Kala martitiiɗo, tooke mo yo artu. E kala bonnoowo, bonnuɗo, yo toro yaafuyee ɓe bonni ɓen. Jonnindiren juuɗe. Kala ko gaynata kon no ɗon. Min tun mi gaynata, Lasel tun gaynata, Fodé Oussou tun gaynata. Ko si en fow en hawtiti, en jonnindiri juuɗe, en yiɗindiri, en yurmondiri, en laaɓotiri fii intérêt parti on, intérêt militant ɓe ɓen. Bon, ko honɗum torotoɗaa kadi sukaaɓe ɓen kadi, wonɓe fondo ɗo faalaaɓe naatde e nder politique walla vraiment wonɓe nder ton ɓen kadi? Ko hannde ko mi torto sukaaɓe ɓen ko anndingol ɓe ko hannde. Avenir men on, ko si en immike en dartike fii ko men no jalbira. Si en immike en jonnindiri juuɗe haray naa fii ethnie, naa fii parti politique. Ko fii nafa jamaa Lagine. Fii no sariya ñiiɓira ko men. Fii no golle heɓiroo ko men. Fii no heɓiren laamu feewungu, nafayngu Lagine, ɓiɓɓe Lagine fow. Donc, ko ɗum mi torto sukaaɓe ɓen, ɓe implique e politique, parce que hannde, il faut reconnaître, si a waɗaali politique on, politique on waɗete. Vraiment, émission, vraiment, hewti ko lannata. Ko honɗum kadi leader jo ma on kadi, hannde, hannde, ko honɗum message on mo kadi okkata mo? Ay, haray, vraiment, mo waawi jentaade walla ɓadiiɗo mo jento, hewtina mo. Hannde kadi ko message on mo waawata wonde hara ɗa waawno mo yewtude, hara no ɗum anni, no honɗum yettoɗaa mo? Ela Sellu no jenti. Awa, jooni haray ko mi torto Ela Sellu. Ko so tawi hanki himo wakkili, hannde yo ɓurtu wakkilagol. So tawi hanki himo bonnana, yo anndu janngo o bonnante. Tant que o laamaaki, o reway sattindeeji buy. Ɓe bonnay mo innde, ɓe waddindiray mo e yimɓe, ɓe fenay hoore makko, ɓe jattay mo, ɓe tooñay mo. Ko yo ɓurtu wakkilagol, o nunɗa, o jogoo Alla, o dattoo, o daroo, jamaa on no hoolori mo, no waɗi jikke e makko. Yo anndu 2020, reweteeɗi ɗin fow, ko yo jooɗo Sékou Touré, si Alla jaɓi. Inchallah. Dernier, ko honno fermirta vraiment émission on? Donc, haray mi weltanike vraiment musidɓe wonɓe jentaade émission. Mi weltanike ma an kadi, parce que vraiment depuis Dakar haa ɗo. Et vraiment mi yiɗa wakkili, parce que si tawi na persévérance ma on, o émission ɗo laatotaako. Donc, haray ko encourage gon diaspora on, wonɓe ɓe étranger, wa onon, ko jokkuɗon kon ton e ko eɓɓuɗon kon fii leydi ndin. Haray kon tugalal moolanaangal ko jalbinta Lagine janngo. Donc, jamaaji ɗin ga jooni gouvernance on bonni social on. Gouvernance on bonni jokkere enɗan hakkunde Guinée ga a liggoto haa si heɓa seeɗa. Fow ko seeɗa jokki, ko goɗɗum jokki. Donc, hay conviction ji ɗin ɗuytike, e buy découragike, e fii cippirooji ɗin, ɓay haray ɓe désespéré. Donc, haray ko onon ɓurta wallitagol ngal. Fii yo jamaaji ɗin ɓurtu dartagol, anndina ɗi que vraiment ko ɓe jokki kon, hiɗon ɓaawo maɓɓe, haray ko en gooto. Vraiment, haray ko welo welo menen kadi ko men ƴettuma e nder émission Jokkere Enɗam. Vraiment, mi weltike moƴƴa moƴƴa kadi e vraiment temps mo jonuɗa men on kadi 1 heure temps fii e waawa yewtude e nder émission Jokkere Enɗam. Vraiment, haray kadi ko weltanogol wonɓe jentaade fondo ɗo émission Jokkere Enɗam via conakryWeb.com. Vraiment, on salminaama moƴƴa moƴƴa, haray en e rendez-vous aroowo kadi, inchallah rabbi, haray en addi kadi woɓɓe goo kadi ɓe yewtideten. Yaajinen kadi piiji buy e vraiment e ko feƴƴata e leydi ndin, e surtout e côtéji ɗin fof, haa ɓay ɗon anndi émission Jokkere Enɗam vraiment haaɗa tun e côté politique, haaɗa tun e ko partiji ɗin fof, côtéji ɗin fof memata vraiment, ɓay ko émission vraiment mo fof mawɗo paykun fof haray no mari e mum geɓal. On jaaraama, on jaaraama, haray en e saa'i goo, inchallah rabbi, e émission goo e invité jo mon. Salaamu aleykum, on jaaraama. A Jokkere Enɗam.